êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang, găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă, ala čar rŏng lăn bi blah lu snăk. Nga, lui Nga hŏng Ukraine ti anôk, anăn jing dơ̆ng mơ̆ng msĕ si hruê 24 mlan 2, thŭn 2022. Snăn đuĕ nao kơ thŭn tal tlâo. Hruê anei, jing thŭn 2024 leh. Snăn yơh kơ klei blah anei, amâo mâo thâo bi dưi ôh. Snăn Nga ñu lač, ñu blah Ukraine jing tích tắc đuč trong vòng 3 ngày. Snăn knhal tuč drei ƀuh anei jing gưl thŭn tal tlâo. Snăn kơ klei gưl thŭn tal tlâo anei, snăn yơh, si ngă drei ƀuh leh mrâo anei. Snăn si ngă anăn yơh jing ñu pia dŏ msĕ si máy bay không người lái. Dŏ Ukraine nao ti čar Nga, plĕ bom ti anôk anăn drei ƀuh anôk ñu pia nhiên liệu, anôk thùng êa xăng, thùng êa pui, mă dŏ anăn yơh, ñu msĕ si tuh ƀơi êdeh dâo ñu nao blah ti čar Ukraine, djŏ mơh. Snăn yơh, anôk anăn yơh, jing ai ñu, snăn jing Ukraine nao bi mtuh thùng êa pui ñu, kho êa pui ñu grăp hruê. Msĕ snăn, tal sa. Bi tal dua si ngă, hruê anei yơh, jing mtuh anôk ñu pia kho hạt nhân Nga. Snăn yơh, ñu lač tinei. Tin sáng ngày 14 tháng 3, nhà máy hạt nhân Nga bị tấn công, ông Putin sẵn sàng đàm phán ngay. Ih ƀuh yơh. Djiê kah. Snăn yơh ih lač ih knhâo, ih lač ih ktang, ih lač ih hay, jih jang ih dlăng phung adei mda dŏ điêt điêt anăn tui si ih čiăng ngă yơh. Amâo dưi ôh, hruê anei Nga dơ̆ng đuĕ nao, hrăp leh mtuh pưk sang Ukraine, dlưh pưk sang djiê mnuih êbâo, êbâo, êbâo. Hruê anei, si drei ƀuh diih kâo dơ̆ng mtuh, msĕ si hạt nhân Nga yơh hŏ. Msĕ si snăn, snăn yơh Nga, Yuăn lač ñu rung chuyển yơh. Ñu hoảng loạn yơh. Ñu amâo thâo ôh leh pô ngă. Ñu thâo ƀiădah anôk anăn jing Ukraine ngă. Ukraina ƀiădah ñu amâo thâo bĭt phŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn yơh ñu pia CIA. Snăn drei ƀuh si ngă, hlei pô dưh kna tĭng kơ Ukraine. Amâo mâo djŏ lŏ điêt ôh jing chính ñu pia số một hàng đầu thế giới. Mi, ih ƀuh yơh, amâo mâo pô dưi ôh. Tơdah Mi amâo mâo rút quân, Mi amâo mâo mjưh mdei. Msĕ snăn ñu brei klei dưi đuč, msĕ si ti Việt Nam đưm, leh Afghanistan đưm. Ñu tuân theo msĕ si klei blŭ anăn. Ih ƀuh Aê Diê lač, ih kwưh srăng mâo, kâo srăng brei klei čiăng srăng ƀuh, ñu brei jai đuč. Leh anăn ñu lŏ mĭt wĭt mă. Ih ƀuh yơh. Snăn hŏng mnêč hgăm, ñu pia chính trị drei amâo thâo ƀuh ôh. Snăn yơh hruê anei, Nga chuẩn bị mtuh hạt nhân yơh. Nga huĭ yơh găp djuê êpul ah. Leh anăn si ngă, snăn mơh, si ngă ñu lač, anei jing msĕ si quân đoàn tự do Nga kêu gọi công dân Nga rời khỏi vùng Belgorod, leh anăn vùng Rostov, leh anăn vùng Kursk. Snăn drei ƀuh si ngă, bi blah tlâo vùng anei, tlâo êpul kahan mơh. Snăn nah blah dưi êpul ñu pia quân đoàn tự do. Snăn yơh arăng nghi ngờ kahan Ukraine sa. Dua, kahan anei, tui si kâo thâo amâo djŏ kahan Ukraine ôh. Kahan phung tĭng kơ msĕ si drei ƀuh mnuih djiê mrâo anei. Dŏ phe đối lập Nga, Alexei Navalny anei. Snăn drei ƀuh, drei thâo kâo mă dliê hriê lăn ƀiă. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, tơdah ñu bi mdjiê jih, phung 100 čô, snăn yơh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu srăng xảy ra phương án B. Yua anăn ñu amâo jhŏng bi mdjiê ôh. Ƀiădah ñu kăm tuh mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anei Alexei Navalny, djŏ hơăi ôh, ñu mâo leh quân đội ngầm, ñu mâo leh đường dây bí mật. Ih ƀuh yơh, hruê anei ñu mtuh yơh. Mtuh msĕ si drei ƀuh, anôk thông thường hŏ, ƀuôn sang ih, kho êa săng êa pui ih amâo huĭ ôh. Mtuh ti anôk hạt nhân yơh hruê anei. Ih ƀuh yơh, ñu mdei tăp anăn hĕ ñu lŏ, chắc chắn ih thâo yơh. Khi nào ñu rút quân hoàn toàn, msĕ si đường biên giới cũ vào năm 90, Ukraine hŏng Nga leh trao trả lại jing đất nước Ukraine, snăn kơ Ukraine tŭ. Diih kâo drei ksiêm, dŏ anei amâo mâo bi bang arăng găr ôh, jing Ukraine bi mtuh. Ya ngă ih dưi bi mtuh kâo, kâo dưi bi mtuh ih. Kâo bi mtuh ih, ih bi mtuh kâo. Ih bi mtuh kâo sa, kâo srăng bi mtuh ih dua, kyua ñu pia ih xâm lược. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih ngă kơ kâo dlưh pưk sang, kâo nao bi mtuh hạt nhân ih, djuê ana ih, đai kpĭ ngă ih srăng djiê. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah kâo amâo lač ôh, mơ̆ng ih ƀuh mă. Snăn yơh jih jang klei anăn si drei ƀuh. Snăn drei thâo leh Nga lŏ ana luar tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Si ayŏng ama Deborah lač, klei luar jing klei sĭt, klei sĭt jing klei luar. Klăk jơ̆ng bê, klei jơ̆ng ŭn, phŭn jing êdŭk, êdŭk jing phŭn. Ih ƀuh yơh. Mâo ruă lĕ jing hĕ mâo ƀơ̆ng, mâo ƀơ̆ng jing mâo ruă. Kliêng kpă jing hĕ wê, ih ƀuh yơh. Wê anăn lač kpă, kpă lač wê. Snăn yơh drei ƀuh mnêč phung Yuăn klin, mnêč phung Nga. Ƀiădah si ñu jing hruê anei, snăn yơh drei ƀuh jih jang kơ klei anăn. Hruê anei ñu dơ̆ng mgei yơh, ñu dơ̆ng huĭ yơh. Ih dưi bi mtuh kâo, kâo dưi bi mtuh ih. Ƀuh yơh, ih dưi ngă kơ kâo bom knŏng, kâo amâo dưi mâo bom knŏng, kâo bi mtuh ih hŏng máy bay không người lái, Yuăn lač, ih ƀuh yơh. Hàng nghìn cây số đuĕ nao ti čar Nga. Plĕ bom knŏng, ih ƀuh yơh. Mtuh anôk msĕ si thŭng êa pui mtam yơh. Ih ƀuh yơh, mtuh jih, mčah jih, ƀơ̆ng jih. Leh mtuh ngay ti anôk hạt nhân yơh, snăn Nga ñu huĭ yơh. Si ñu lač, ñu lač yơh ti anei. Ñu lač ti anei. Nhà máy hạt nhân Nga bị tấn công, ông Putin sẵn sàng đàm phán ngay. Ih ƀuh yơh. Yuăn lač djŏ tim đen ñu yơh anei. Djŏ tim đen yơh Ukraine ngă. Ih ƀuh yơh. Ih kâo drei ƀuh leh. Ih iêu ih, arăng srăng iêu ih, ih iêu ayŏng, arăng iêu ayŏng, ih iêu adei, arăng iêu adei. Ih ƀuh yơh. Ba lah bom, ba lah knŏng si ngă. Ih dlăng kơ arăng gơ̆. Msĕ si ŭn mnŭ anei hĕ, čiăng mdjiê aguah mdjiê, mdjiê tlam mdjiê. Ƀiădah hlei Yuăn lač đứng đằng sau. Anăn jing chính Mỹ, Hoa Kỳ, ih ƀuh yơh. Ih amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei kăp dlăng jih jang klei anăn. Ñu pia msĕ si blah anôk Belgorod, leh anăn Rostov on Don, leh anăn Kursk, snăn ñu mâo tlâo pă wĭt anôk. Giải phóng leh hruê anei. Ih ƀuh yơh, mčah jih, êdeh msar, êdeh msei, dŏ kahan Nga, Nga arăng đuĕ. Ƀiădah Nga ñu lŏ luar mơh, ñu lač ñu mă wĭt leh anôk anei. Msĕ snăn. Snăn ih drei ƀuh, jing quân đội gơ̆ ƀiă, amâo mâo đei lu ôh, yếu ớt ban đầu. Snăn có khả năng ñu rút. Amâo mâo dưi ñu blah ôh. Ih ƀuh yơh, leh anăn si ngă, brư̆, brư̆, brư̆ ñu đĭ hriê kơ prŏng. Ih ƀuh yơh, ñu srăng ksŭng nao. Kơ yơh ngă, mơ̆ng anôk ñu kbiă, mơ̆ng čar Nga yơh. Phe đối lập Nga dŏ Alexei Navalny ñu mdjiê leh. Adei gơ̆ hruê anei gơ̆ dôk ti msĕ si djiêu čar Nga anăn. Dŏ ñu pia dŏ čar Armenia anăn. Nao biêng gơ̆ hŏk mŭt, ih ƀuh yơh. Snăn arăng dôk điều tra. Biêng ti jơ̆ng gơ̆. Gơ̆ amâo djiê ôh jing. Snăn yơh ñu čiăng bi mdjiê wăt adei gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing phung knŭk kna Nga ti Việt Nam, phung luar sơăi, phung amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Ƀuôn sang ư klei ñu lĕ ƀuôn sang gơ̆ huĭ đuč. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh, ih dlăng wĕ hruê anei. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ih mâo êdeh đĭ, êdeh ih mă prăk ih. Ih mâo lăn mă hĕ lăn ih. Ih mâo sang mă biêng hĕ sang ih, čuh hĕ sang ih. Leh ih mâo đang phê trŭn bi čŏk bi hia drei ƀuh. Ti ƀuôn Čuôr Dăng A, xã Chư Bao, ơ yơh, Buôn Hồ, Pơ̆ng Drang, Đắk Lắk, drei ƀuh ênguôt snăk. Si ngă, trŭn bi rai djuê ana Đêga, trŭn ktư̆ juă djuê ana Đêga. Ya dŏ mâo, mă prăk ba kơ knŭk kna ñu, ba kơ djuê ana Yuăn klin ñu, ih Đêga ya tŏ mâo. Mâo lăn mă lăn, mâo ala mă ala. Tơdah ih čhĭ mnia ñu jăk ƀiă, gơ̆ ih čhĭ. Nao mă mung mă ngiê ur čŏk hia, si ih mâo pap lah găp anei jih pul ah. Msĕ snăn. Snăn yơh amâo mâo bruă ôh, mơ̆ng anôk ñu mă anăn, mơ̆ng anôk ñu hriăm. Đuh dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê ñu ngă, ñu dôk ngă kơ Ukraine hruê anei. Snăn ñu huĭ yơh. Drei ƀuh si ngă. Nhà máy hạt nhân Nga bị tấn công, ông Putin sẵn sàng đàm phán ngay. Ih ƀuh yơh, ñu huĭ yơh, găp anei jih pul ah. Akâo phat kđi yơh, yang luar ñu ngă, ih ƀuh yơh. Êdah boh luar yơh, êdah boh mtŭ yơh anei. Akâo arăng phat kđi, tơdah arăng phat kđi lĕ, ñu tơtluôn nao plĕ bom, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Ukraine amâo lĕ bŭt kơ ñu khi nào Nga mjưh mdei, rút quân, trả lại đường biên giới năm 90, Ukraine mdei, còn không, dôk sa čô nao sa čô Ukraine lač yơh. Djŏ leh dah kâo ăt msĕ mơh msĕ snăn. Snăn drei ƀuh yơh phung luar, amâo mâo bruă ôh. Snăn jih jang klei anăn ñu srăng thua. Ñu pia công lý, về lý, čar Nga ñu mdhê, čar Ukraine ñu mdhê. 1 thŭn, 2 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, 100 thŭn. Ñu kăn dưi lei, jing čar Ukraine. Ukraine amâo mâo kdŭn ôh jing. Ñu pia quyền tự vệ chính đáng, ñu thua, ih kăp dlăng msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtra News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk êna